angin, ayo cekutkan ini. Iya, ndak apa-apa. Jangan takut. Kalau ada angin kencang itu tandanya mau hujan. Kita bersyukur puasa ini Allah memberikan atau menurunkan hujan. Nah, jangan lupa kamu harus baca doa. Oh iya, aku Sayanto mau baca doa kok Kak Nini. Was. Bukan, doanya adalah Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Artinya apa? Yo coba Yanto. Oh iya, aku baca di sini ya. Artinya adalah, ya Allah, aku meminta kebaikannya dan saya berlindung kepadamu dari keburukannya.